Di hari musim bak kini, hari bayak kutuku elok, ombak tanang ngangin salasai hujan taduah kabut pun tarang masuknya kapal dilayakan. Kini buyuang dijapui orang jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinayakkan, kesumarak rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang di Jawaya. Elok-elok di rumah orang yuang, pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya. Kalau pandai merata haka layu ala sampai ke pucuaknya. Tapi kok memancuang indak dipangka, mataruak juo di rusuaknya. Indaklah mudah jadi sumando yuang. Lah banyak kami nang kabua contoh nang sudah di nagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nan tapakai. Awak lainggo babindalu taseso limau parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka belubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan kedipakai nan tigo buang jawa-jawa. Manolah macam nan nampak. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang. Menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuhnya nan kusik di enjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom itu indak barelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek ju. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langau hijau. Baa sumando langau hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batingga bangan di sinan talua manateh satu nampak saik nan baru awak merau kesubalah. Itulah sumando rembang mato. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak baserak bilang kampung. Jauhkan parangai langoi jauh iwang tacacek sipai nama itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki. Namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Nusana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang orang kampung di bawah lengah. Pendeknya beparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako paisok minta ke bini anak bertambah banyak juo. Usah ditiru nambak kian yuang randah pana martabat awak. Nan kampe sumando ninek mama. Adapun sumando ninek mama. Kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampung. Mako pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukua sentiang membilai lamah menamu paliaro nambah pujuak sayangi nambah nyango. Sungguh-sungguh bertanam mudo, lambuak-lambuak tanaman tuo, suku malateh manaruku, nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tiri hatok rumah, capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nelapuak dikajani. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang nerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Maka kok lai terpakai kanan ba itu tuah laki puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak terpakaikan. Jadilah sebenar orang sumando minantu teladan tu namanya. Hanya itulah wasiat dari mama iwang kato sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadi kentungkek keganti suah dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima pesan, terima
pasan dari balero kaset barisi la panitan oi panitan Allah ka uoi nyampang ko adona sana soro sase juga tolong maafkan Allah ka oi baragam caro di Minangkabau ko sainyo di agam baru iwama akan diwahoy ko asyang langgam maragi yanda anau kito sabidu abalain kayu iwanaka angai katola sampai nama oi kalamai lalai barun diampia nepia anana padusi olalai barun diampia nepia anana padusi lalu di sudi nama di siasa lalai rasolakan nailakan nailandiati ay rasolakan nailakan nailandiati disuruh kato yama kapang kayo lalai pinta baraso kabalaku lalai pinta baraso kabalaku sapa kairan manarimo nama ditingke janjang masuk itu ditingke janjang masuk itu